Tangmani gothona sadi. Gothona hwnkhe miya 12:30 o chwng nogo kophuru rokodrop ta. Hwnkhe call mankha chini buaijwk okra rok Khumulwngo tongo. Borok call khlai hoka. 12:30 somoyo ta. Hwnkhe norok saida man hwnwi swngo, hwnkhe tamno horoba, hwnkhe saimiya, hwnkhe samoni thwikha bo hwnwi sao. Hai, tamni bagwi thwi? Hwnkhe chwng doro bwsai rok aro bo hwnwi saimaya. Ayang bini para hwnkha khe N19 Narayan Bari o ta. Bwsai, mani bwsaini para bro? Bwrwini para hwnkha khe tabuk ang manya chwngni para hwnkha khe N19 Narayan Bari. Bumung tamo? Samoni Debbarma. Umor bwswk bini? Bini 25 omor. Emni kai de rohor kha tamo? Bono kaya kho borok relationship cholilai tongmani prai 4-5 bosor hai. 4-5 bosor wngkha. Wngkha. Taklai kainyani. Hwnkha aboni yagulo hwnkha khe chwng 12:30 somoyo khobor mankha. Mamani yagulo hwnkha khe chwng photaphot tabuk chwla sano baginano call khlaimani, chwngbo saimaya, yango phaijak hwnwi saimaya ta. Hwnkha khe chwng homani ulo nong ayang mua Bonkumari o se hwnwi sao. Hwnkha hai tamni bo Bonkumari bwkhak hai khe kuchang phai hwnkhe ayang kumui ayang hwnwi sao. Hwnkha khe chwngbo phailaikha. Thwi se tongkha hwnkhe to obo to jesa phan tangwi thwi tamo boma hai khe hamya kwlai ja thwi, nai khe suicide wngwi ja thwi. Chwngbo hotate kunu cha maliya. Norok tamo phatta bo hai khe khna paikha? Chwng oro phai nuk phaikha. Nogo habwi suicide wngjak. Suicide wngjak. O ayang borok songchangmani ganti bwkhak. Yasku ko songjak. Yasku songjak ya. Emne oba hai khe, Hani yakung simi se songjak. A jaga thwina moton ya ta. Abo, bono ama hai khe Urna bo kwcham. Emne tabuk je o bwrwini bwsaini bumung khe? Ojoy Debbarma. Ojoy Debbarma. Ki borok walai lai da abo hai khe suicide wngkha na tamo bo hai? Miya hwnkha khe borok kisa walai laimani khobor bo ma hai khe. Chuwak chwng tini bo swng naikha, chuwak nwngjak. Sab chuwak nwngjak? Je tabuk Ojoy Debbarma. Oh. Chuwak nwngjak hwnkhe bo dol twi chuwak nwngjak pho hwnkhe bo tumung oro to kebo gana kwrwi hwnkhe bo saichung wngkha na. Saichung wngkha na hwnkhe bwsairokno kirijakma ba phone rok khlaikha na ta bwrwi borok jabla. Bwsairokno call khlaikha na. Ojoyno ta tak bwsairokno ta. Hwnkhe call khlaiwi tumungno borok raga ragi rok da wngkha. Je bongni ek number je chwng khna paimani hwnkha ayang twi no gothona wngna kwlai o abo hai ta. Ki bwsai da o bahai khe buthar kana naikhe kubun borok tamo? Kubun borok wngmai obo 100%. Borok bukhukni no? Borok bukhukni bisingo no bo ekdom 100% bwsairok no bo buwi yaklaijagwi khachi rwkha. Khachi rwkha. Hwnkhe ta khe bwsai khe borok? Bwsai tabuk Jompui loka bo chopjak. Loka bo. Hwnkhe tabuk mang kwthwi khe borok? Mang kwthwi hwnkhe Bishalgarh o rohorjak. Bishalgarh o? Postmortem ni bagwi. Hwnkhe norokni kami khe? Chini hwnkha khe Horimongol Para, Jonmojoy Nagar, PS hwnkha Radhapur. Nini bumung khe? Ani bumung hwnkha Somir Debbarma. Nwng khe tamo kwlai borokni? Ang hwnkha tabuk o thwinaini bini mua kwchar chikon. To hambai. Khe bwrwini thwinaini tamo kwlai? Ang bini moi sikon. Tamo bo hai gothona khna paikha? Chwng 2ta o khobor mankha. Chini obo bai Horimongol taswk chalya bwla. Hwnkhe chwng khwnakha hwnkhe no phailaikha gari naiwi. Gari bo ani kakani bwsla. Ani nok bai nangjakno. Hwnkhe ang mwnai phaigra di, bachaga di, sochaikha hwnkhe tamo bai. Hwnkhe ma se uko thwikha hwnbole samani hwnkhe bobo tomok chakha. Hwnkhe bachakha, bachakha hwnkhe than tiyar khaidi bai. Hwnkhe tiyar khaikha hwnkhe phailaikha chwng jat 2ta o sokphaio chwng oro. Hwnkhe chwngno no naising tongo tang khwrai yaui. O mang kwthwino bo nuk phaijakno chwngbo. Sabo twlangkha? Oro police rok tongo. Police rok phai. Police rok tongo tei tamo hwnai borok public borok rok bo tongbaio. Hwnkhe horni phari bo chwngbo siniya. Bung para rokni nungna. Hwnkhe chwng phaikha, phaiwi uko khangkhe uko phaibaikha, phaibaikha hinwi nai police rok tang khwraikha. Hwnkhe bekabar kaisa sitara bebe tena abono bowi tang khwraiwi tola o bowi tang khwraiwi uko khangkhe no dului borok khachobwi ribaikha. Nwngle mwkhang de nukphaikha? Mwkhang do nukha, ang kabui kubui se paikha ani bwsano. Pura ekdom mwkhang kosom. Bujakmani mari abo chwng ang saisi maliya, sir. Bujak, buda bujakha, tamo wngkha bo ang naisi maliya ta. Hwnkhe norok le tabuk tamo nai? Chwng tabuk tamo nai bono chwlano. Tamo hwnwi sachinai tabuk. Oro tongwi se bo to suicide wngmani ba. Suicide wngmani ba. Tamo norok nai tabuk? Chwlano chwng sara jibono jail khainai. Jailo tonai chwng chwlano. Chwlani bumung tamo? Chwlani bumung Ajoy Debbarma. Ajoy Debbarmano sara jibon jail. Jail khainai chwng. Mane bono yak rwkhana hai khe na? Bono yak rwi butharo. Direct abo chwng saiman tongo. Bono butharo. Hwnkhe sir, omo swkno wng sitwng ang. Bo thai kwlai bo? Obo tamse hwnkha mo? Bon Kumari. Bon Kumari Jompui na? Nini bumung khe? Ani bumung Sobita Debbarma. Ani ang baniajwk kwlaio. Hambai. Khapangni takhuk tai bukhuk chong, belai khe uanama singcha. Obo wngkha Jompui block bai khe khopjak Bon Kumari Giri Chandra je kami o, o thaiono takhuk Ajoy Debbarma bai bwrwi bung tam swngkamo Samoni Debbarma. Miya horni koki salni hai khe ba Robibarni hor kuthuk jorao patimung patikha suicide wngwi Samoni Debbarma langma arinani nangkha. O langma arimani jagano o thai o spot no chwng tabuk ground report ni bisingtwi chwng phailaijak. Ground report khaiwi norokno mangpili bwskango tubui phunuknani bagwi chwng bwskangni mangplikno chwng twrwk twrwk nahalainai o thai o nok rok je obo wngkha Ajoy Debbarmani nukhung. Tabuk Samoni Debbarma hwnkhe ayang NIT phaichingni bo wngkha oro kaijaknani bagwi hamjaklai phaimani mangplik. Borokni wngkha je tongmani chamani hamjaklaimani obono chwng bisingni mangplik yang side twi chwng nailainai twrwk twrwk khlaiwi. Chwng tini o kaminino o thainino je khoroksa chakra umor bai chwng malai laikha, tamo khe patimung patikha, tamo khe suicide wngkha. O kokrokno rwksawi norokno mangplik tubui bwskango phunuknai. Hwnkhe domoi sagari tamo khe patimung patikha bo? Ang to hachal tongnai ba ang bongni patima bo sahar manjaya sama. Mane khwnamani tamo khe khwnakha? Khwnamani hwnkhe ang khe wngko ang khe horo adang madang bachajma ba. Hwnkhe Ajoy kotok sori thwio hinwi khwna hai. Tangwi buma bupha kwrwi bai khe thwi tamo bwkha dukhu nangjak thwikha se hinwi tongo bihik rok hinwi khwnao. Oh, nwng khe Ajoy se hinwi khwnagra o? Khwnaya ta, bui sojama ba. On pore khe bihik hinwi khwnao ka? Hwnkhe? Hwnkha khe phaikha ta ang bo ulo khe. Phaikhe ta nuk phaikha? Phaikha hwnkhe ang bo chini dolaro achukjak hwnkhe ang yang hapailiya ta. Hwnkha hwnkhe ba nahar naimani police rok mamang oro. Nwng nuk phaikha bwrwi kotor sorokjakno le? Bwrwi kotor sorokjakni khe ang ayang saichungwi nailiya ta ang bo. Kiriwi nailiya ta. O bwrwini bumung khe tamo? Ang bwrwini bumung saisa maya kho. Saisa maya kho. Kaijak borjak de bro? Kaijak kho. Ma kaijak kho. Bwswk balukha borok tonglaimani chalaimani? Tonglaima chalaima swk ang oko masa kusu gona khlaijakya ta ani bayang birman nangjak ani bwrwima thwiwi. Haisina? Hwnkhe nwng aswk mane borokni kahini saisa maya ta na? Saimaya haba hachalma se ang ba. Omo bo thai kwlai bo? Omo de, wngkho ta. Colony Bon Kumari. Colony Bon Kumari. Bumung khe? Parang bumung? Chini parang bumung ba chwng ba Giripara hwnkhe. Giripara. Nini bumung khe? Ani bumung Sobita. Mane omo hai je suicide wngwi kotor soroi thwimani ki borok bulai toklai wnglai da thwilai kina tam bomo hai rok? Ang hwnwi hachal tong tamni sari mano. Saimaliya thana. Sab nono sakha? Iko khwnanai rok sochai bai khe ta, je saimanai rok ang hwn tamni saimana ba. Ajoy bobo hai borok tongmani? Ajoy ba chini Ajoy no ba ang ba tamni sana se. Kaham da tam? Kaham no chwng, ang nukma joto khe kaham no ta. Kaham no. Boi walaima nukya, sulaima nukya, tai aswk gas porjonto hai ta. Hwnkhe nwng o bwrwi no kheno nukha? Bwrwi ba ano kaham nang, bono bo hamjakgo no. Nini nok rogo berai? Thango. Bobo hai bo khe? Hai, borok kaham no ta, iko ma mami hinwi berai ja ta thango. Tamo khe thwi kina abo? Sida ang abo le ang saimaya, ang haba hachalma, ang miya sapung haba thang tongwi. Oh, asina? Bung tam chwng khe moini? Sobita. Sobita na, do hambai. Obo haino chini chakra umor, chini bukhuk Sobita bo, bobo aswk saimaya bung kahini, janja nukhung ba. Kwchwng o spot je gothona on the spot je wngmani je thai kotok sorowi thwimani o thaiono chwng thangwi norokno mangpili ni bisingtwi phunuknai. Hari twrwk twrwk. Iko bo bebak duga rok bebak phiyokjak wngko. Kirima singchang tongkho twi rara wngwi masa phano se borok kwrwi, buma bupha bebak se borok kwrwi. Kwchwng tabuk o bisingo thanglaino. Nahari borokni bisina. Sombobona miya horogo bulai toklai wnglai khena bebakno bisina rok ulta pulta wngjak, bebak khitarjak, boi rok bebakno khitarjak. Hwnkhe yangni twrwk twrwk phadi yangni iko bike rok, malkhung bike rok, helmet rok bebak khitarjak yang naiphidi. Ekdom gana o khe twlangwi phunugwi di, ekdom nahari bebakno khitarjak. Obo jeba mung sanglai khena. Bebakno current rokni, bebakno board rok, oro twi ni motor ni boot bebak no sap khiklaijak, bike rok khiklaijak. Hinkhe je bukhuk samani Debbarma tam khe thwikena, tam khe langma chokhna o thai bo suicide wngmani jaga, a jaga chwng thangwi phunuk laino twrwk twrwk. Omo khe yango bairenda tikhlaimani, bairenda tikhlaimani kitchen hai khe ba songmani room, chathai room, nahari fridge rok bebak ulta pulta khlai rwjak baikha. Sombo bo mona tamo wnglaikha, tamo soklaikha, amo to chwng nuk phailiya ba borok bo kwrwi tabuk. O khali o se chwng, o nok khali o se chwng tabuk phailaiwi norokno mangpili phunuknani bagwi chwng ma phailai sio. Hinkhe obono iko tabuk bukhuk samani langma arimani kotok sormani iko orono thai iko gas ni je kitchen hai khe ba songmani o thaiono orono langma arikha hinwi mani koktwma hai khe mangpiligo bui samani kok ta. Hinkhe oro bebakno borokni mui rok songnani hor rogo iko bebakno alu rok piece khlaijak, sa bebakno alu rok piece khlaijak, tak poito songjakliya, hinkhe mairum maikhe rok mwkhwtwng rok bebakno kwsarjak. Hinkhe orono langma arimani suicide wngmani jaga thai, hinkhe o thaiono belai kheno uanama singcha, hinkhe obo hase sasa se bisi chukya obo khuk jori wngkhana mane 4-5 foot, 4-5 foot ni jaga si obo, hinkhe bwrwi borok bo bisi chukya ba, mane ma hwnwi tongo motamuti, hinkhe bo hai khe suicide wngkhana, hinkhe abo bui baksa baksa samani hinkhe ba bwrwini guardian digi samani hinkhe ba Ajoy Debbarmano khasiwi rwkha hinwi salai tonglaikha. Hinkhe Ajoy Debbarmano khasiwi rwkhana hinkhe abo kubui da wngkhana, ereng da wngkha, tamo obo saimaya, tabuk chwlani guardian rok bai bo chwng koklam salai maya wngwi tongkha. Chwlani guardian rok khoroksa phano kwrwi. Hinkhe yangni iko oborok twk rok bebak sap, twk rok bebak sap bokhok langbaikhu bebakno. Hinkhe yang ko bathroom o, omo toilet latrine rok ta, iko tansik baijak bebakno. Bebakno tansik ri baikha, hinkhe yang bebakno iko tansikjak iko obo bo sap. Tansik ri baikha, hinkhe belai khe uanama singcha, hinkhe yangni iko mangpili, iko obo. Oro hinkhe yang tailam twi iko ekdom dak dak borokni je ajon tongdi. Borokni je tabuk samani Debbarma langma arimani thai orono, orono nok bairenda tikhlaijak ta, tin sapra rwui yango extra borokni kitchen hai khe bo songmani room tikhlaimani. Hinkhe obo haino uanama singcha, tamni bagwi hamjak laiwi obo hai khe mabo ma kaijak laiwi kho, hinkhe tonglaimani chalaimani bisingo tamoni obo hai khek laiwi ba obo hai suicide wngnani nangkha. Bukhuk samani Debbarma. Hinkhe tabuk wngkha Ajoy Debbarma. Police naimwthang bodol rok bai romwi twlangjakha, tabuk wngkha Jompui PS o. Jompui PS ni hoite hinkhe ayang Bishalgarh rogo sogwi manwi o. Hinkhe tabuk wngkha borokno kok swngnani bagwi twlangjak Ajoy Debbarma no. Hinkhe tabuk bini bihik samani Debbarma bini mang kwthwi bo postmortem khainani bagwi twlangjak. Hinkhe tabuk poitono mang kwthwi sokpaiyakho samani Debbarmani. Hinkhe tinini ground report wngkha Jompuijala je colony ni Giri Chandra je kamini o thaini je patimung miya horni o kothoma rokno twiwi Nokbar News mangpili bwkhaktwi norokno mangpili phunukmani. Hinkhe norok comment ni bisingtwi swnghordi, nai tongnai rokno jotono hambai, khulumkha. Thwikha thangkha ba, bo dosa khai khaya chwng bo bai kaham hamya sai mana nang ba. Chini da ni rok no chwng bo buji da tabok ang no naisingwi chwng tong. Ang bo no dos khai khaya. Dos khai khaya. Tangwi no romwi twlangsa do bono bacha ka. Safety ni bagwi twlang. Na, na, bono cylinder rwi. Cylinder kuno rwya. Mane tangwi norok romwi twlang kha kamo khobor ta. Chwng safety ni bagwi twlang. Do bini safety ni bagwi ta. Mane bo ta mane sikhe bono hai na, na, tu se. Na, amra ki na, mane sikhe gunda harami ta, bono kuna ya. Na, tu se. Bono ta na tu bo. Khai bono safety ni bagwi twlang na. Nini safety sap nai nai. Tabo hindo chwng omo todonto khaini bwle chwng PM khaini. Nini safety ke sap sap na hanai. Khaini bwle ba. Bo thwisi maya, bini ko tini ja, kasi bo tabuk ni bagwi se tong tongo. Aro ACC ni ko ang pass kha. Mana jai. Tabuk nirok no chwng help simi sa. Tlang lagi, dai ki samung pai rwma khe khai khe si. Abo ai clean hai le chwng bung me le tiro. Ye omo poristiti wng tma kwlai khe ba. Kwlai kha ba nung bo ti thamdi kha nung bo. Ye bo hai nung ne apro bo. Wng ya ta se bo ta. Bo le ang bo ang. Hake ka hake hake. Bo hai. Bo bo ye hake bo ni khaki bo ni sade. Nono samo to nono saki thai ni ani ba. Bo hai ani bangni bo hai. Poristiti wng nai. Sa video hake hake bo nang ye se borok na ka hake bo hapa turno. Omo hai khe khaiki mo. Chwng borok nai. Nono sai borok nai, bagwi sani sani bagwi omni khaiki bole. Kok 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 tamo. Bono ba, ang buji rok, ang khaina, ang buji rok. Poriskar bagwi nono saka. Kok kok borok nai. Tabuk borok thwngmai ya, bono tabuk bini nokno nosto khai kalang kha bahai no sodok. Chwng tension bai khlai khlai tamo ni sa. Borok to sakni khaika chwng borok thwngmai ya nokno. Chwng borok bai tabuk nok khorwi tong kha. Chwng spot to dol borok bai malai nang le. Ha? Borok to chwng malai. Ang kok khna de. Tabuk khe ani Khata sorkok tong le. Na bwsa ni abo ha? Ketak sung malai ti butang bin nang na. Mane bo bo pro bwthar ta. Ha kol khabi kol ki phaya. Bono aba hake samlogwi kharwi tlang thango. Sukiye bo sindi hara mano orom dike ta thija bro khe. Nor kata mi baga subi. Media. Ha? Media. Nor mi baga ni ko ni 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 ni. Apon ma ni jus ko ka. Tamo kisa phano swngna sitokya. Bono bo bwtharwi sinai. Akon sitok di ta swngno ba. Hai. Chwng to kaham hamya tong thang le. Tong thang tang tong thang tong le ba. Bo nok tongwi ba bahai khe kok thaisa o. Kunu phiya o. Hey, guardian no tisok de ba ha. Guardian tisok de bong no bor tisok sono. Guardian tisok de. Chwng salai yan tela. Ang do borok salai yan. Khuluk de. Video khaide video. Okor rokno sar de. Chwrai rokno borok wngwi tongsa. Nokhor de bono. Borok sisang sagrani sagang khe. Do ako nokhor de nang. Do rokhor de. Aske sible. Kok sai tong. Sungkor bom tang khanya ba. Tabuk se na, na de. Tabuk se bong mobile pocket ni yang ane mutu mano. Rwde, rwde, khuluk de kisa. Ha. Oh, ta khai ke mobile mutu mano ta. Salai rohona patong re. Yang tu da ko sung habya ka habya. Chwrai ya, chwrai kunu kok saya, chwrai kunu kok. Oh, chwrai ba jaboro kok sana ba. Eh, ma. Ai, umi hadiba. Ai, hadi. Ai, orma, nwng thapra ma rwjaknai, nwng tam thang aro. Yang phade. Police station joton bagwi ni khula, tamni gate bondo khai. Tangdi sobo bondo khaina na. Ai, ba case khai nangnai bele, tabuk bini mui to. Khna do. Tamno khnanani. Bai khna do. Do, do, do. Tamno. Khna kar, khna kar. Beng kok khna kar. Ang kok khai bono sari. Norok bo call khai phuru nogra sa. Sabo. Ang nok kwrwi aphuru. Bor thangsa. Bor sab call khai phuru. Bo ano call khai phuru nwng kwrwi nogo. Ang nogo, ang nogo ya phuru. Bor thang tong si nwng. Ang aphuru ang dol bai malai hwnwi kisa party khai tong. Ang kok khna puila simi. Ang kok khna puila simi. Ang puila chwng. Ang to chuwak nungkha, ang to chuwak no ang bo. Khwai bo chajak, chwngdi nangjak, kwthwini jaga. Khna di. Ang chwng bo bai 6:30 simi khabrumkha. Khabrumwi chwng 7:15 o chwng nok sokbaio. Boro khabrum? Iko go running khaio ta. Sabai. Bo bai ta. Bo bo bai. Bisi rok bai ta. Bisi rok bai ta, samni bai ta. Dok khna khe rwlai ekdigi. Hingke khaiman pore, hingka khe ang nogo 7 chwng 15 nogo hapkha, hapkha hingke no bo khabrum ang thang buru bung. To aphuru kun nogo kwrwi, hingke fresh wngwi bo sao, fresh wngwi twi tubui musui bazaro thangwi kun phano kwrwi nogo thok rok, akorok, sauce rok naharwi sao. Hingka khe ang ration thangwi ata twi hikha. Bo dieting khai tongo hwnwi ata charwna hwnwi. Hingka khe ata amo pore. Sabo? Ata rok sabijak kwrwi bwla oro. Ang bo salo thango. Ration thangmani pore, phungo ang salo thangkha di, bo di pore ration no, ration thangkha ata de khe dieting khai hwnwi no. Hwnkhe ata sabijak no, tamo nugo ata sabijak. Hwnkhe ata sabijak, ata sabijak pore, soi chwng sata phano nabai no, kun nogo kun kwrwi, thokbo kwrwi, kun kwrwi ta nogo nini thok ta phano hai mano. Kok koi bersa. Sari tai onyo. Thok, hwnkhe ang thok pai, aku pai, sauce bai, thok bai, bread pai nok lang thangkha. Hwnkhe ang tei waisa ang dol bai hwnwi thangphikha ang, kisa party khaina hwnwi. Party khaimani pore bo ano phone khaikha. Bo phung simi dieting khai mai chaya hwnwi nwng bo jaga o phaisidi bar bar hinwi ano dui tin bar phone khaikha. Hwnkhe taro phone khaimani pore aswk dui tin bar phone khai hwnkhe ang phai tongo, tongsukdi. Time to 9ta, 9:30 abo hai rok phano. Ang thik naijakliya abo hai rok phano. Hwnkhe nwng hai kheno kwthwima phaikha ta? Hwnkhe ang gana phaikha ang bike dakha. Bike daui nokha kisa khela nai tongkha. Khela naiwi tamo samni biyang thangkhe habwi naimale nok nogo kwrwi. Buri naikhe nok ani thangmale nok ani tei phaijak ta thangkha. Nwng puila khe nogo hapaikha hwnkhe nwng nukya bono? Puila ang, puila phai thok rok kwlang thangkha aphuru tongo kaham no. Hwnkhe nwng koita nogo haiba? Ang puila thok rok kwlang thangkha, thok rok kwlai thangwi taisa thangphikha ang. Thangwi koita hai? Ang 9ta, 9:30 abo hai rok phaiphikha taisa. Hwnkhe phaikha hwnkhe? Phaikha hwnkhe ang bike dakha. Bike damani pore, bike daui nukha khe aswk ang khela nai tongkha. Tong kunu wngya hwnwi, mane kunu wngya bolte kaham no hwnwi ang. O, hwnkhe nwng khe nini a bisna o kwrwi nus nukya hai da nini mokol bai? Ang bike to yang tei dao ang, ang thangya ta, bike yang dakha. Bike yang dakha hwnkhe nini nok bai amo bwswk phelai tongma? Ang thangya ta. Nuhuya hai da nwng nini mokol pekha bai khe nwng buhi thwi ba bai khe thana habai ma? Yakung khe bai khe kuchuk jak. Mane nwng mar khaite ne? Ang yakung tangwi bo lon lai pura ang bo thang jamano hwnwi ang bamwi boksai rwkha. Hwnkhe nwng khar hai khe ta? Hwnkhe tangwi manam, nwng nok ani tangwi manam. Nwng bo mane no. Ante ya, ante ya. Walai mano to. Nwng bai swkang tong nang aro. Walai mano to. Walai mar to. Norok to haibo jelo ma hana haibo ma khainai. Ang norok postmortem khaidi, postmortem norok kundi kuno hwnkhe ang jelo hamna 100 bar. 200 bar ma jelo. Nwng oro habwi hwnwi yokna ba. Nwng bihik no khe bwtharwi bwthai khe jelo khe phaikha. Nijini safety khari pha. Nijini safety khari khe bwthai phaikha. Nijini khe thwima sa. Bo bai khibi kai phai saichung. Ei musuk. Nwng khaima kwrwi khe tang khaina ro hapai. Ka jeno yokma ba. Nok sokna kelangna tabuk nok. Ei musuk. Bosa khade. Bosa. Nini sani simi ya. Nwng bahai khe nijini bihik thwiyo. Nijini bihik no bwtharwi da nwng oro kwchang kwchang khai. Ha? Nwng o raja ni kok biyang yong. Ha? Bihik no khibiwi kwthwi nwng bahai khe lola laini kabo phaima. Botwi bwkhani bwkha. Ha? Ei, chup. Nwng khai bahai khe. Nijini botwi bwkha hwno. Thwina nwng ba boi baksa thwina. Nwng ba logi tongo nang ni. Nono bisas khaise. Ani ang kono laho ha. Nwng tongo. Hakida nwng kha. Nwng ye yong ba. Bwkhanan bagwi nwng bihik bwsano hamjak. Nwng ye yong ba nwng tabo. Ha? Bihik bwsano hamjak mani. Nini hamjakma poriman obo da. Tamni sa. Nini sama gwnang hwnkhe kebo tubui manya. Nini o boksa buksa kwrwi nini abo dui number kok se. Tamni kune kune thwina kwlai. O da kotho. Tamni video khaimaya sa.